La ilaha artinya menafikan ketuhanan daripada yang lain daripada Allah. Tapeunafi. Lôn Tuhan anak, Tuhan ibu, nah. Berarti tu kalau Jadi, nyang hana lom Allah nyang tapeunafi. Angkat istisna. Nyang keu istisna nyan kan na dua macam. Na munfasil, na munqati. Nyan lagèe masalah istisna. Sama lagèe ureueng ja'al qaumu illa himar. Atau qamal qaumu illa himar. Telah berdirilah kaum. Dalam kaum nyan na teumasok keudéh. Hana roh teungku, meunyoe takheun kaum terdiri dari manusia. Illa himara, kecuali keudéh, nyan istisna munqati nyan. Artinya dalam mustasna min hana teumasok barang nyang tapeuteubiet nyan. Tapi tapeuteubiet cit faedah jih untuk takhsis lagèe awak nyan. Untuk pengkhususan. Jadi, nyang beutôi-beutôi na Tuhan nyang berhak untuk disembah cuma Allah. Jadi, ka hana makna bunoe soe nyang peupisah antara nafi dan isbat. Tapi, dah. Imam Faraka. Faraka baina nafi dan isbat. Berarti kan sama. Jadi, pakon jeuet kafé karena hana takhsis. Watèe hana meusambông deungon takhsis, nyan dalam kalimah la ilaha, karena ilaha nyan isim nakirah, maka roh mandum. Roh apa? Sabab hana teusambông deungon kalimah takhsis. Kemudian nyan, berarti nyan isim nakirah masih sama Allah. Kan meunyoe hana tagabong, meunyoe ka tagabong deungon illallah, maka dalam ilaha hana tapeurôh lé, katanya, meunyoe tapeurôh nyan ka jeuet keu masalah. Meunyoe tapeurôh Allah dalam kalimah ilah, maka jeuet keu masalah watèe geutanyoe baca la ilaha illallah. Pakon? Karena watèe takheun la ilaha, Tuhan nyang taseumbah pih hana, nyang hana hak taseumbah pih hana. Nyang keu inan hidup masalah. Jadi bèk tapeutamong nyang hak taseumbah keunan. Ban jih hana peue nyang tapeuteubiet, meupatéh inan. Ada jeuet masalah. Kan mungken na saboh nampak meunyoe nyan. Sehingga cukup tuboh idéh bak la ilaha nyan illa ma'bud bil haq. Pakon, supaya hana tadudoe nyang illallah. Dan nyan meunyoe peugah keu istisna munfasil. Meunyoe peugah keu istisna munfasil. Tapi nyang geupaki bila bak ilaha nyan geutanyoe phon. Meunyoe tayakini dalam ilaha nyan teumasok Allah, Allah nyan. Ina Nabi Rahman. Nyang tapeunafi la ma'buda bihaqqin saja. Berarti ma'buda bihaqqin hana, hana nafi. Saja nafi-nafi, meunyoe nafi-nafi sebab meunyoe nyang tapeunafi la ma'buda bihaqqin. Hana nyang hak taseumbah. Berarti nyang hak taseumbah nyang tapeunafi. Sabab meunyoe tapeunafi nafi, kan hana dua boh nafi. Ha, hana. La ma'buda bil haq illallah. Ya. Hana dua boh la, kan? Kan meunoe meunyoe takheun nyang tapeunafi la ma'buda, artinya tapeunafi nafi. Kon tapeunafi barang nyang tapeunafi. Sabab dikeue peunan huruf nafi nyan, adakala langsung barang nyang tapeunafi, adakala kalimat nafi nyang laén. Dia kata, la, la Zaidun. Hana cerita, hana Zaid. Artinya apa? Na Zaid. Meunyoe la, la Zaidun, artinya na Zaid. Karena tapeunafi nafi, bukan tapeunafi barang nyang tapeunafi. Beda dengan takheun la Zaidun. Jadi, meunyoe meunurot arti tanyoe, nyang tapeunafi la ma'buda bihaqqin. Meunyoe nyang tapeunafi ma'bud bihaq, hanya sekali lah. Lalu Allah, Allah nyang tapeunafi dalam ilah. Jadi, meunyoe ka lheueh tapeunafi, artinya geutanyoe bukan. Nah, watèe ka tapeunafi. Baru. Oh, sabab bunoe na peulaén di likot asyhadu. Ulôn teupeu, ulôn peucaya, ulôn yakini dan ulôn peubeutôi keubiet-biet hana Tuhan nyang diseumbah deungon seubeunarnya. Tapi, artinya hana dinafai, bukan kita pulang balik. Nah, nanti ulôn. Kata nyoe beutôi lah, ujung dia. La ilaha illallah nyan kan, lafaz haqqin yang memang wajib disebut atau memang sebut juga? Lam até. Lam até. Paling na teusebut. Kan hana teusebut kan, hana ingat kan. Memang sebut keudroe. Oh, hana sebut keudroe. Nyan ka lagèe nyan bak seumayang watèe Allahu Akbar. Sebut keudroe, tadi memang kana lam até nyan ada hana. illallah. Memang hana jeuet kafé, memang nyang ka teupeu la ma'buda bihaqqin. Cuma termasuk bagian daripada syarat-syarat istisna, wajib taniatkan mustasna sebelum talafai dengan nya mustasna. Nyan dalam kitab Lataiful Isyarat. Wajib taniatkan peue nyang tapeuteubiet sigohlom talafai. Miseu lagée contoh takheun, "Qamal qaumu illa Zaidan." Nyan qamal qaumu beukali tapeuteubiet lam até sideh. Ha, sigohlom talafai deungon illa Zaidan, keucuali sideh. Tujuan tapeuteubiet ilée dalam até sigohlom talafai, supaya 'oh watée taistisna teuk beutôi-beutôi barang nyang hana tapeuteubiet nyan nyang tapeuteubiet. Hana meulawok lé. Nyan meunyoe syarat, syarat istisna. Tapi nyang dua ureueng ada kan dia bukan pilih dah. Cuma nyoe nyang jadi masalah meunoe, kan hana mandum ureueng teupeu syarat nyan. Nyoe ureueng na beuet kita-kita Arab, ureueng macam-macam, ka jeuet lagée. Mam nyang tanyong peue gampông tu biasa, kan hana teupeu lom beuna. Bukan boleh, Pak. Ma'bud buah, buah, buah ki. Ma'bud. Ma'bud apa? Yang disembah. Mana berarti lain ke, dia arti na dua buah arti tu. Hana, meunyoe ma'bud tetap saboh. Meunyoe laén tu maksud. Hana nyang dimaksud juga la maqsuda illallah, la matluba illallah, la ma'buda illallah. Hana nyang dimaksud, hana nyang dikasad. Hana nyang dituntut, hana nyang disembah. Jadi laén-laén kalimat, laén makna. Meunyoe makna ma'bud tetap nyang disembah. Yang dijadikan sebagai sembahan. Kamoe na dua boh nyang makna ka iteubiet laju ma'buda bihaqqin. Ka iteubiet, hana lé illallah. Ka.